Przyodziewam obuwie i jedziemy na kolejne śląskie manewry w Bytomiu. Będą pokazy, będzie militarny sprzęt. No i mam nadzieję, dadzą się w końcu karnąć czołgiem. Nie wierzę w to. Nie, no ja się nie dziwię. Coco Chanel na lepszy dzień. Przyjeżdżamy do Miechowic, a tutaj w oknie łatka od Pati, a jeszcze przed chwilą była w domu. Dziwne. Pojawiło się info, proszę Państwa, że przejazd czołgiem 100 za osobę. Dawid, chyba nie pojadymy. Ale może aby grochówa militarna będzie spożyta, albo kupimy po gaciach z demobilu. Słuchajcie, czołgi są. Nawet ktoś jedzie, czyli ktoś zabulił tą 100. Może się jakoś dogadamy po znajomości, że przewiozą. O, bo to był mały żołnierz najemnik. A najlepsze jest to, że to jest przypadkowe auto zwinięte z parkingu. Taka amfibia była w San Andreas, w ostatniej misji. Tu jest bardzo ciekawy pojazd militarny, przyjechał właśnie w tym momencie. No, takie to... To jest ta część historii utajana. Utajana. Drift. A oni, to jest aż ze Stanów Zjednoczonych przyjechali tym Willisem do Bytomia. On się zespawnował teraz. No. Muszą dowozić ich na pole bitwy. O. Jak w armii. Dzieci już na front wywożą. Eksterytorialna baza Stanów Zjednoczonych. Prosto z Wietnamu. Panowie cofnięci chyba wehikułem czasu. Jeszcze gdzieś z czasu lądowania w Normandii. Cennik, proszę Państwa, ale bardzo mi się podoba, że nie ma kaszanki, ale jest krupniok. Chociaż na przykład nie ma wusztu, jest kiełbasa. Ale ja nie wiem, czy to nie jest to zaparkowane właśnie z tego. Patrz, nie jest to twoje. Power Wash Simulator, z miejką ciśnieniową. To Podobnie. Ło, cholera. Ty patrz, już ugaszone. To kierowca przeżyje. ja. Przeżyje. Był grubo ubrany. I kooperanci mi wykonują części, ja to składam. No to wszystko... Tu się można wyposażyć, proszę, obuwie, gazmaskę, hełm. O, może na przykład fragment gąsienicy. Co jest najważniejsze na takim zlocie, oprócz oczywiście atmosfery, fajnych pojazdów militarnych i tak dalej. Mundur na bardzo małą żołnierkę. A ja takiego mam. Ej, ale masz. Ja. No. Ale to może jeszcze jakie są? To jest normalne. Szyszka. Szyszka. To jest z jakiegoś horroru, nie? Filmu. Nie, to jest gry? gra. A filmu nie ma? Nie ma filmu? filmu. A to mi się podupczyło. My to nagrywamy tu bez... Broń snajperska do wyboru, do koloru. I jest też oczywiście fotowoltaika, wasze ulubione. Proszę Państwa, 100 zł od osoby, żeby się karnąć czołgiem. Niestety nie dysponujemy takimi pieniędzmi. Jesteśmy twórcami internetowymi. Jadą na front. Pojazd ekologiczny tak zwany. Marzenie ekologa. To są te granaty dymne. Dawid czołgista będzie jechał czołgiem. Niestety jedyne wolne miejsce to takie, gdzie trzymasz się lufy karabinu. I ruszyli. Od sztrajmera do czołgisty. Po chłopie. Dzięki najnowszej technologii możemy to oglądać z dwóch perspektyw. Wbrew wszelkim oczekiwaniom wrócił z frontu. Krakówka 6J za 14 zł, ale całkiem niezłe.
A za chwilę gwóźdź programu. Auto będzie rozjeżdżane. Nastąpił problem. Nie da się wyholować auta. I Passat to jest chyba auto nie do zajechania. Passat pokonał wojsko polskie. Niemiecka myśl technologiczna. Motywujemy czołg. Panie, no ale no nie minął go. Nie trafi. Kierowca pod wpływem nie zauważył przeszkody. Ale w ogóle się przestraszyłem. No. O. Co się czai jak ten rekin do ofiary. Ustawi go, a tamtego rozgniecie. To jest cooperation. Dawaj go tu. Wow. Asterka Boża, a taki A mógł chłop jeździć. Mógł chłop jeździć. chłodnica była. Tylko pytanie. Wow. Zielony tygrys. Jedziesz po nim. Awaria? No dobrze, To się wyklepie. Ja. Czekaj. Jeszcze pójdzie jako nowy. Oj, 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 oj. Nie ma autka. Było auto. Okej. Dawaj go tam. Wow. Passata nie ma. Passat Boży. Niemiecka technologia. Oj. No i takie były śląskie manewry. Jeszcze będą jutro, a nie, wy to pewnie oglądacie już post factum. I teraz największy gwóźdź programu. Przejażdżka francuskim autem marki Renault Megane. A ciekawostka, Renault produkowało Czołgi w pierwszej wojnie. No, jadymy.